Atate Mulungu wathu wakumwamba, tikukuyamikani komanso kulemekezani chifukwa inu ndinu Mulungu wamkulu. Zikomo Yehova chifukwa choti mwalola nthawi iyi timve mawu anu. Tikupemphani tsopano tsekulani makutu athu auzimu, maso athu auzimu, ndipo tsekulani mitima yathu kuti tikamve chochokera kwa inu. Mudalitse tonse chifukwa cha dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tapempha. Amen. The 1 Petro chapter 5 verse yake ya 5 kukalekeza 11 akunena kuti koma nonsenu muvale kudzichepetsa kuti mutumikirane, pakuti Mulungu akaniza odzikuza koma apatsa chisomo kwa odzichepetsa. Kotero dzichepetseni pansi pa dzanja lamphamvu la Mulungu, kuti pa nthawi yake akakukwezeni ndi kutaya pa iye nkhawa yanu yonse, pakuti iye asamalira inu. Khalani odzisungira, dikirani. Mdani wanu mdierekezi, monga mkango wobuma ayendayenda ndi kufunafuna wina woti amlikwire. Ameneyo mumkanize, okhazikika mchikhulupiriro, podziwa kuti zowawa zomwezo zili nkukwaniridwa pa abale anu ali mdziko. Ndipo Mulungu wachisomo chonse, amene adakuyitanani kulowa ulemerero wake osatha wa Khristu, mutamva zowawa kanthawi, adzafikitsa inu opanda chilema mwini wake, adzakhazikitsa, adzalimbikitsa inu. Kwa iye kukhale mphamvu ku nthawi za nthawi. Amen. Ndipo tibwere ku Luka chapter 18 verse yake ya 9 kukalekeza 14. Kundiyamba kuwerenga. Ndipo analinso kwa ena amene anadzikhulupirira mwa iwo okha kuti ali olungama, napeputsa onse ena fanizo ili. Anthu awiri anakwera kunka ku kachisi kukapemphera, winayo Mfarisi ndi mnzake wamsonkho. Mfarisiyo anayimirira napemphera izi mwa yekha: Mulungu, ndikuyamikani kuti sindili monga anthu ena onse, opambapamba, osalungama, achigololo, kapenanso monga wamsonkho uyu. Ndisala chakudya kawiri sabata limodzi, ndipereka limodzi la magawo 10 la zonse ndili nazo. Koma wamsonkhoyo ali kuyima patali sanafune ngakhale kukweza maso ake kumwamba, komatu anadziguguda pachifuwa pake nanena, Mulungu, mundichitire chifundo ine wochimwa. Ndinena ndinu. Anatsikira ku nyumba kwake oyesedwa wolungama uyutu, osati ujayi, pakuti yense wakudzikuza yekha adzachepetsedwa, koma wodzichepetsa yekha adzakulitsidwa. Amen. Ndiye nkhani imene tikulondola kwambiri, monga ndinakambira kale, ndi nkhani yokhudza pemphero, kuti kodi pemphero ndi chiyani. Tikakamba za pemphero tikutanthauza chiyani? Kungobwerezapo zimene tinaphunzira sabata yapita ija. Yesu Khristu akutiphunzitsa komanso kutiuza kuti sitikuyenera kupemphera kuti tilandire matamando kuchoka kwa anthu ena. Tikamapemphera cholinga chathu isakhale kuti ena atione natichemerera kuti koma abusa amatandika mapemphera bwino seti. Komanso tikamapemphera tisagwiritse ntchito mawu opanda tanthauzo. Tisagwiritse ntchito mawu amene alibe ndi tanthauzo lomwe kuchoka pansi pa mtima wathu, koma tigwiritse ntchito mawu amene akuchokeradi pansi pa mtima pathu, ndipo tikuwanena ndi kuwakamba moona mtima. Zimenezi zimene mawu a Mulungu atitsimikizira. Ndipo tidaonanso sabata imene ija kunena kuti tikamapemphera pa Mulungu tikuyenera tigwiritse ntchito mayina ake oyenerera, komanso matanthauzo ake oyenerera. Tidaona za Mulungu kuti tikuyenera tipemphere kwa Mulungu amene ndina malenga, Ambuye wathu, Atate wathu wakumwamba, mpulumutsi wathu, komanso Mzimu Woyera
amene ali ngati mthandizi wathu. Zimenezi ndi zimene tikuyenera tikhale tikuzilingalira tikamapemphera, tikakamba nkhani ya pemphero. Ndiye ngati akhristu a mpingo wachikonzedwe tikafunsafunso limenelo, kodi pemphero ndi chiyani? Pemphero ndi chiyani? Ndiye ndikatikisima wina wankulu kupatula kakang'ono kaja timagwiritsa ntchito, pali wina mnzake amene amayankha funso limeneli motere, akuti pemphero ndi kupereka zolakalaka zathu zonse kwa Mulungu mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, mothandizidwa ndi Mzimu Woyera, kuphatikizapo ndi kulapa machimo athu, komanso kuyamikira pakuvomereza chifundo chake. Taliva bwino ere? Toyana ndibwerezeso. Mabeo ra sokoso. Tikukamba zakuti pemphero ndikupereka zolakalaka zathu kwa Mulungu mu dzina la Yesu Khristu, mothandizidwa ndi Mzimu Woyera, kuphatikizapo ndi kulapa machimo athu, komanso kuyamikira povomereza chifundo chake. Ndiye kuti zinthu zingapo zimene zikukambidwa pamene papo: kupereka zolakalaka zathu mu dzina la Yesu Khristu, mothandizidwa ndi Mzimu Woyera, komanso tisayiwale kulapa machimo athu ndi kuvomereza kuyamikira chifundo chake. Zimenezi zimene tikuyenera tizidziwe pamene tikupemphera. Mwina mwachidule titha kunena kuti pemphero ndi kuyankhula ndi Mulungu. Pemphero ndi kuyankhula ndi Mulungu. Ngati mwana mmene amayankhulira ndi tate wake, ndi mmenenso ife timayankhulira ndi atate wathu wakumwamba. Mulungu ndi njira imene anayika yoti ife tiyankhule naye. So ndikuyankhula naye Mulungu. Ndikuyankhula naye Mulungu. Pamene ife tadutsa mu zinthu zina zimene zatidzidzimutsa, koyambirira kumene tingapite nazo ndi kwa Mulungu wathu, atate wathu. Chifukwa chani? Titsimikizika kuti iyeyo adzatimvera ndipo adzatiyankha mapemphero athu. Pemphero, kupereka zolakalaka zathu kwa Mulungu. Tikakamba za pemphero sikuti kungoganizira Mulungu chabe, kapena kungokhala mtimalingaliro tina tokhudza Mulungu, koma pemphero ndikuonetsera chimene chili mu mtima mwathu. Pemphero limaonetsera kwakukulu kuti ifeyo tikudalira Mulungu. Ngati ifeyo sitipemphera, zimaonetsera kuti Mulunguyo sitimudalira. Ayi. Ngati ifeyo sitipemphera, zimaonetsera kuti Mulunguyo sitimudalira. Ayi. Koma pamene tipemphera, tikuonetsera kwathunthu komanso kwakukulu kuti Ambuye, popanda inuyo ineyo ndili chabe. Popanda inuyo Ambuye ineyo ndine wopanda pake. Chifukwa chake anthu amene saona kufunikira kwa Mulungu moyo mwawo sangathe kupemphera. Ngati ife sitiona kufunikira kwa Mulungu moyo mwathu, sitingathe kupemphera. Ndiye ndipereke chitsanzo cha Mfarisi tawerenga uja. Iye uja sanaone kufunikira kwa Mulungu, koma chimene akuchita maso pa Mulungu Ambuye kuti Ambuye ndikuyamikani kuti ine ndimachita izi, ndimatere, osati uyu. Pemphero limenelo likungoonetsadi kuti iyeyu sakumudziwa Mulungu chimene ali. Chifukwa akadakhala kuti akumudziwa Mulungu chimene ali, sangabwere ndi pemphero ngati limene. Uyo amene amdziwa Mulungu chimene ali, amabwera pamaso pake pa Mulungu mogonja ndi modzichepetsa, kumpempha Mulunguyo, Ambuye thandizeni pakuti ine ndine munthu olephera. Koma iyeyo Mfarisi zingoonetseratu kuti sanali kuzindikira chimene anali kuchita, sanali kuzindikira amene anali kuyankhula naye, sanali kuzindikira amene anali kupereka maganizo ake. Sitibwera kwa Mulungu kuti tidzamuonetsere chimene ife tili. Mene ena timachita kawirikawiri. Ngati kuti wafusira ntchito, ukafusira ntchito umafuna uonetsere
ukatswiri wako sizimene zimachitika. Ayi ine mwina ndaphunzirako motere komanso ndagwirako ntchito uko komanso ndimachita izi komanso ndine katswiri zedi pagawo ili. Sizimene timachita komanso pake pa Mulungu. Mulungu safuna aone CV ya anthu ake. Mulungu safuna aone kupambana kwa anthu ake. Koma Mulungu afuna aone kudzichepetsa kwathu, kugonja kwathu pamaso pake pamene tibwera mpemphero. Mfarisi zikungoonetsera kuti sanali kupemphera kwa Mulungu ayi, koma anali kupemphera kwa iye yekha. Sanali kupemphera kwa Mulungu. Akanakhala kuti akupemphera kwa Mulungu akanachita moyenera, akanachita mosiyana ndi mmene anali kuchita. Mwinanso tilipo nthawi zina malo mopemphera kwa Mulungu timakhala kuti tingodzipemphera tokha kwa ife tokha. Mwinanso Mulungu kukamba Ambuye ndikuyamikani koma chifukwa kuti mwandichitira zakuti kamwina ine ndili nzotere kamwina ine ndine otere. Limene makhala pemphero losadzala kena kalikonsepo lopanda tanthauzo pamaso pake pa Mulungu. Tikungodziyankhulira tokha sitikuyankhula kwa Mulungu. Koma tikaona m'Baibulo mawu ake a Mulungu mmene takambira mucho kuti pemphero ndikupereka zolakalaka zathu zonse kwa Mulungu, zimene tikusowekera Mulungu kuti alowereremo. Monga mmene zimachitikira mu Chipangano chakale akapereka sembeja. Sembeja imapita kwa ndani? Imene ipite kwa Mulungu. Ndi mmenenso pemphero lathu likuyenera likhalire, kupereka nkhawa zathu zonse kwa Mulungu, zofoka zathu zonse kwa Mulungu, monga tawerengera ku buku la 1 Petro chapter 5 verse yake ya 7. Kulirira kwa Mulungu pa nthawi ya zovuta, pa nyengo ino imene nthenda iyi yavuta aliyense. Ndi nthawi imene ngati ife okhulupirira tikuyenera tilirire kwa Mulungu kuti atichitire chifundo, achitire chifundo dziko lathu. Komanso kuonetsera poyera zosowa zathu kwa Mulungu pachina chilichonse. Pamene tili nyengo ya zosowa, choyambirira chimene tikuchita sikuthamangira kwa aneba, sikuthamangira kwa munthu wina, koma kuthamangira kwa Mulungu, kulirira kwa Mulungu, chifukwa iyeyo ndiye amene ali ndi mayankho wonse pa moyo wathu, osati munthu. Nyimbo ija timakondwa imba kwambiri lero yamikani Yehova pakuti iye ndiye wabwino, osati munthu. Kuthawira kwa Yehova nkokoma kuposa ndani? Munthu. Ndiye pemphero limeneli zimene machita. Ndipo pamene tapemphera ndikupereka china chilichonse chimene mu mtima mwathu chatipsinja, Mulungu amamvetsera ndipo amamasula iyo yathu. Munthu amene sali nzika ya dziko lino sangakhale president. Sichoncho? Munthu oti sizika ya dziko lino angakhale president? Nchifukwa chake amene oti sizika yakumwamba sangathe kupemphera kwa Mulungu Atate wakumwamba. Tikuyenera mtima wathu utasinthika kaye, utapatsidwa watsopano kuti tikhale nzika yakumwamba. Mfarisi uja anali mlendo kumwamba, sanali nzika yakumwamba. Chifukwa chake uja wokhometsa msonkho anazindikira kulephera kwake, anazindikira kuperewera kwake, ndipo chinthu choyambirira chimene akupempha Mulungu, Ambuye ndichiteni chifundo ine munthu wotani kuti ochita. Nde Yesu akuti uyu anapita ku nyumba kwawo olungama pamaso pake pa Mulungu, chifukwa choti iye wina aliyense amene adzikuza Mulungu adzamutsitsa, koma odzichepetsa Mulungu adzamukweza. Mpemphero pamene tipemphera tikuyenera tikhale anthu odzichepetsa ndithu. Tisapemphere ngati kuti china chilichonse tinacho kale, koma tipemphere kuti ifeyo ndife osowa, manja mopanda kanthu, tikubwera Ambuye mutipatse zimene inu muli nazo. Thandizo lathu lichokera kwa Inu.
munthu wochimwa sangathe kuyima pamaso pake pa Mulungu. Munthu wochimwa sangathe kupemphera pemphero Mulungu nalimva. Tikuyenera tilape kale machimo athu, tivomereze kulephera kwathu, tivomereze zimene sitinachite moyenera. Ndi chifukwa chake mwachikhulupiriro, pakukhulupirira nsembe imene Ambuye wathu Yesu Khristu adayipereka, mapemphero athu amalandiridwa. Chifukwa chake tikamapemphera timati tipemphere mu dzina la ndani? La Yesu Khristu. Olo tikamamaliza pemphero lathu sitimanya kuti tapempha mu dzina la ndani? La Yesu Khristu. Chifukwa chani? Ndikuvomereza kuti koma Ambuye izizi tanenazi pa ife tokha kwa inu zosamveka. Pokapoka Ambuye Yesu Khristu ali mkhala pakati wathu zimveka. Mwina timadabwa kuti chifukwa chani timati m'dzina la Yesu pomaliza pemphero. Sikuti ndi formula chabe imene tidalowesa kuti izilema. Koma ndikuonetsera kuti Ambuye popanda Yesu pemphero lathu li pamaso panu silingamveke. Awina liyonse mene tipemphera tikuyenera tikumbukire chimenechi. Tilape machimo athu, kumuyamika Mulungu amene adationetsera chifundo chimene talandira kudzera mwa Yesu Khristu. Kupanda kutero pemphero lathu silingamveke. Pemphero tikuyeneranso tidalire Mzimu Woyera kuti atithandizire kuyankhula zomveka pamaso pa Mulungu. Ifake manya kuti mtima wathu uyenera usinthike. Mtima wathu uyenera usinthike, ndipo ndi Mzimu Woyera amene amasintha mtima wathuwo. Pamene Mzimu Woyera watisintha, titha kuyankhula zomveka pamaso pake pa Mulungu. Titha kupemphera momveka bwino pamaso pake pa Mulungu. N'chifukwa chake Paulo kwa Roma chapter 8 verse yake ya 15 akuti tilira Aba Atate. Chifukwa chani? Chifukwa kuti Mzimu wake uli mwa ife amene atithandizira kupemphera. Mzimu amene ndi amene atsimikiziranso mu mtima mwathu kuti ife ndife ana ake a Mulungu amene tidatengedwa kuchokera ku kholo lathu la uchimo. Ngati ifeyo mitima yathu sidasinthike ndipo sidatengedwe kukhala ana ake a Mulungu, ngati Mzimu Woyerayo sali mwa ife, sitingathe kupemphera moyenerera. Ndipo Mzimu Woyera amene apitiriza kutithandizira pakutionetsera mwina mapemphero ena amene adalembedwa m'Baibulo. Timapemphera sabata ndi sabata, Atate athu akumwamba dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze. Mu Baibulo muli mapemphero ambiri oti titha kumagwiritsanso ntchito ndi kupemphera. Makamaka ku buku la Masalimo kuli mapemphero ambiri kumene kuja. Mwina tsiku lina kaya kungokhala chizolowezi kuti tsiku ndi tsiku kungowerenga ku Salimo imodzi ndi kuyika mpemphero, kuyika mawu ako mu Salimo imeneyi. Pemphero loyenerera likuyenera likhalenso ndi mawu oona ochoka m'mawu ake a Mulungu, kumpembedza Mulunguyo. Monga timawerengera kwa Efeso chapter 5 verse yake 18 kukalekeza 19, kutithandizira kuti nthawi ina iliyonse imene tipempha Atate tikachite izi moyenerera. Kaya tili mchipsinjo chotani, mwina tili pa chisautso chachikulu chimene choti mwina mawu sitingathe kukamba, ndi Mzimu Woyera amene amatithandizira. Mwina zidakuchitikiranipo nthawi zina kuona kuti mukusowa ndi mawu omwe oti mungapemphere pachina chake chimene chachitika moyo mwanu, koma Mzimu Woyera amakhala mbali yathu natipatsa mawu oti timpemphere. Mzimu Woyera uli ngati mpweya umene ifeyo timapuma tsiku ndi tsiku, oti tizipuma tsiku ndi tsiku. Pemphero ndikukhala ndi mpweya umene wa Mzimu Woyera kutithandizira ifeyo kuti tiyankhule ndi Mulungu wathu kudzera mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, ndipo Atate adzatimvera.
So tikuona kuti sijali makamba za utatu wake wa Mulungu ngakhale so mpemphero ndi zinthu zofunikira kwambiri. Ndemene likhoza mafunika kuti Mulunguyo amayankhula bwanji kwa ife lero lino. Mulunguyo amayankhula bwanji kwa ife lero lino. Yankhulake ndi chani? Bible. Mulungu amayankhula nafe lero kudzera m'Bible. Ndipo ngati ife tikufuna tidziwe china chilichonse chokhudza so pemphero, tikuyenera tikhale anthu amene tikuwerenga Bible nthawi zonse. Ngati tikufuna tidziwe kuti tingapemphere momulemekeza Mulungu motani, tikuyeneranso tiwerenge Bible. Sitingaphunzire kupemphera moyenerera ngati sitiwerenga Bible lathu. Chifukwa kukhala ndi Bible nkofunikira kwa Mkhristu ina aliyense. Mkhristu ina aliyense akuyenera akhale ndi Bible. Chifukwa ndi mmene timaphunzirira kupemphera. Mbuye wathu Yesu Khristu adatiphunzitsa za pemphero. Monga tinawerengera sabata yapitayo, Matthew chapter 6 verse ya 7. Afarisi amagwiritsa ntchito mawu ambirimbiri kupemphera. Amalingalira kuti iwowo pa mawu awowo ndiye kuti pemphero lawo limveka bwino. Monga tawerengera kuti ndikuyamikani chifukwa cha izi. Mulungu samva pemphero lathu chifukwa cha mawu amene tagwiritsa ntchito opambana, koma amamva pemphero limene loonadi mu mtima, lodzichepetsa pamaso pake pa Mulungu. Ndipo Yesu Khristu akutiwuza kuti izi zitha kuchitika ngati ife timvetsera mozama kwa Mulungu. Tikuyenera tisamale mmene timayankhulira ndi Mulungu wathu. Monga mmene ungayankhulire ndi mtsogoleri kaya wa dziko, umakhala munthu wosamala, sungangopita nkukayankhula mosayenera bwino. Koma nanga zili bwanji Mulungu wathu mwa? Tikuyenera tipemphere kuchokera pansi pa mtima pathu, osati mawu opanda tanthauzo. Pemphero likuyenera lichokere mawu ake a Mulungu. Mawu a Mulungu amatiphunzitsa kupemphera. Ndipo ngati ifeyo sitikhazikika mawu ake a Mulungu, mapemphero athu amakhala ofoka. Mapemphero athu amakhala ofoka. Tiko sukulu kuchachi wena kumene mapemphera amakonda kutuza kuti tikamapemphera mulemberero pemphero lanu. Ndiye chimene amachita kuti pemphero lanu muonetsetse kuti muli mawu a Mulungu. Ndiye ukalemba pemphero lija makapereka kwa amene amatiyang'anira ngati oyang'anira ophunzira za ubusa, umakapatsa kuti aone pemphero lija. Ndiye chimene amakonda kwambiri, amakhala chidwi kwambiri kuti kodi pempheroli likugwirizana ndi mawu ake a Mulungu. Kodi pempheroli muli mawu a Mulungu. Chimene sungakhale inu ndine tikuyenera tichite nthawi zonse. Tikamapemphera mapemphero athu tizidzifunsa funso limeneli. Kodi pemphero ndikupempherayo muli mawu a Mulungu? Chifukwa ndi pemphero lokhalo limene tilipemphera mogwirizana ndi mawu ake a Mulungu, limene Mulungunso amalilandira. Ngakhale pano kuchachi kuno tikamapemphera tikuyenera tizilingalira chimene. Kodi pemphero ndikupemphera likukamba zake za Mulungu, likukamba zimene Mulungu amafuna, kapena ndangoyikapo maganizo anga? Tikuyenera tikhale anthu okhazikika mwawo. Sitingathe kupemphera molingana ndi mawu ake a Mulungu ngati ifeyo sitiwerenga mawu ake a Mulungu. Tikuyenera ndithu tikhazikitse chikhalidwe chakuwerenga mawu ake tsiku ndi tsiku, kuti tipemphere moyenerera, kuti tisapemphere mopanda tanthauzo. Tikapemphera molingana mawu a Mulungu zimatitetezera kuti tisanene mawu osayenera pamaso pake. Tisangonena maganizo athu, koma tipemphere monga mmene Mulunguyo amafunira. Tikawerenga kubuku la Yeremiya chapter 17 verse ya 9. Kumeneko mawu a Mulungu amatitsimikizira kuti koma mtima wa munthu ngoyipitsitsa
ndani angaumvetse? Mtima wa munthu uli ngati poison, umatinamiza nthawi zonse. Ndiye tikangodalira mtima wathuwo pa mapemphero athuwo amene ndi poison wodzazidwa ndi uchimo, sitingapemphere moyenerera. Koma tikuyenera tidalire mawu ake a Mulungu nthawi zonse. Mtima wathu wodzazidwa ndi uchimo tikaudalira kuti utsogolere mapempheredwe athu, tichita mosayenera. Mtima wathu chifukwa wadzazidwa ndi uchimo, nthawi zonse timachita zinthu zodzikonda. Mapemphero athu atha kukhala wodzikonda. Komanso timakhala anthu akhungu nthawi zonse. Sitidziwa choyenerera choti tipempherere tikadalira mtima wathu wauchimo, chifukwa mtima wathu wauchimo umaona vuto kwa ena, siona vuto lako. Ndimene mtima wathu umakhala. M'malo moti tione vuto lathu, timakaona vuto la ena chifukwa cha uchimo wathu. Mtima wathu wauchimo umatinamiza, komanso umatisokoneza kuti tisamvetsetse chilungamo chenicheni cha Mulungu. Mtima wathu wauchimo umasokoneza choonadi chake cha chimene Mulungu ali. Tikadalira mtima wathu kuti komanso mtima wathu wauchimo utha kutayika nthawi iliyonse, titha kusokonekera nthawi iliyonse. Koma tikadalira mawu ake a Mulungu m'mapemphero athu, titha kutsimikizika kuti tidzakhala pa njira imene Mulungu amafuna nthawi zonse. Chifukwa chake nkoyenerera kuti mapemphero athu azitsogozedwa ndi mawu ake a Mulungu. Pakuti pemphero ngati tikuyankhula ndi Mulungu, tikuyenera tiyankhule monga mmene Mulungu yonso amafunira. Tikapanda kutero, sitidzapemphera moyenera. Kodi kupemphera kwathu nkotani? Kupemphera kwathu nkotani? Pemphero ndilofunika kwambiri, ndipo popanda mawu oyenerera, pemphero lathu lidzakhala lopanda tanthauzo. Pomaliza penipeni, pemphero tanena kale kuti ndikuyankhula ndi Mulungu, koma kuyankhula kwake kudzera m'mawu ake, ndipo mawu akewo atsogolere pemphero lathunso. Zimenezi zimene tikuyenera tidziwe. Pemphero ndi chani? Pemphero kuyankhula ndi Mulungu kudzera m'mawu ake, motsogozedwanso ndi mawu ake. Ndiye kuti pemphero talidziwa moyenera. Pemphero kuyankhula ndi Mulungu kudzera m'mawu ake, motsogozedwa ndi mawu ake. Ndipo tikakumbukira sabata yapitayo imene tinaphunzirira mucho za utatu wake wa Mulungu, timapemphera kwa Mulungu Tate kudzera mwa mwana wake Yesu Khristu mwa mphamvu ya Mzimu Woyera. Timapemphera kwa Mulungu Tate kudzera mwa mwana wake Yesu Khristu mwa mphamvu ya Mzimu Woyera. Ndipo njira yokhayo imene ifeyo tingafikire kwa Mulungu woyera ndi wolungama ndi pakukhalanso olungama ife tokha. Koma tidzifunse, kodi ife ndife olungama? Palibe ngakhale mmodzi. Yesu Khristu yekha ndiye wolungama. Chifukwa chake nkoyenerera kuti ife tipemphere kudzera mwa Yesu Khristu ameneyo, amene ndi chiyero chathu, amene ndi chilungamo chathu, amene ndi momboli wathu, monga timaphunziriranso mawu. Timapemphera kwa Mulungu Tate mwa mphamvu ya Mzimu Woyera m'dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Kodi katero?
tidzakupemphera moyenera. Ndei ndi gawo wanu limene tikufuna tingoliona kuti apeza nkhani yakupemphera kuti pemphero ndi chiyani. Sabata inayo tidzapitirizanso kuona gawo lina pa nkhani yomweyi, koma pemphero ndi kuyankhula ndi Mulungu kapena kufotokozera nkhawa zathu kwa Mulungu. Ndipo baibulo ndi chinthu chofunikira kwambiri pamapemphero pathu. Tiye tizikhala anthu owerenga mawu a Mulungu tsiku ndi tsiku kuti tidziwe kupemphera moyenerera. Tisakhulupirire mtima wathu. Mtima wathu ndi odzazidwa ndi uchimo, ndipo chinthu chokhacho chimene chingatitetezere ku mtima wathu odzazidwa ndi uchimo ndi kukhazikika m'mawu ake a Mulungu, kuti ife tikapemphere moyenerera. Tiyeni tipemphere. Mulungu wathu wakumwamba, tikuyamikani kuti mwalola tiphunzire nkhani ya pemphero, ndipo palibe mmodzi wa ife amene angathe kudzichemelera kuti amadziwa kupempheradi moyenerera. Tonsefe tikusowekera titakhala pa sukulu imene ya pemphero, imene sidzatha mpaka na imfa. Koma Yehova tipempha tipatseni mtima wodzichepetsa ife tonse, kuti mpemphero lathu tikaone kufunikira kwanu kapena kusowekera kwanu moyo mwathu. Ndipo lolani Yehova kuti tikatengenso mawu anu, Baibulo, kukhala chakudya chathu cha tsiku ndi tsiku, kuti tikadziwe kupemphera kwa inu moyenerera nthawi zonse. Khalani nafe komanso mutidalitse tonse, chifukwa cha dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu tapemphera. Amen.